Tõnd pʋʋra yam ne woto tõnd Wẽnde waoong tõnd kiba wakat pʋga re ne t'a wẽna soglga masĩndãmbã zĩige ka zoet nibarga Jonathan Ilbudo n paasa Jonas a wadgo tõnd dũnna kiba wa zuraad la woto. Yaa rũnd kãngã nadaarã la premier ministre b sẽn yãk ministre dãmb nins fãa gilli tɩ b na n naag taab goonera pʋga b na n paam tõka ne taaba ned kam fãa bãnge a tʋʋm sẽn sõm n yɩ to-toone wakat kãnga tɩ tõnd yɩ BF ka ne yuugi na yɩl n paam nin-buiid sẽn tar tagsg ninga sẽn kẽeda ne goone paal la wotone tõnd kiba wa zuraad na n yɩ wotone ka le ka d na wa tɩ kõ la vẽenem sẽn yɩd wãndaar. Bɩ d yeelame t'a pʋʋsem tɩ yaa rũnd kãngã na daara la premier ministre maître Apollinaire Kelem de Tambela b na n tõoge n seg ministre paala fãa gilli b sẽn n yãk zaamẽ tɛkã tõnd nan babsa kam pʋgdbã rena t'a wina tɩ b tɩ wilg tõndo b sẽn yek taabã moon ninga b sẽn talle n taas nin-buiidã. Premier ministre paala maître Apollinaire Kelem sẽn paam tõkre ne goosrã ministr paala rũnã octobre kuirã sẽn pisi la a yoobe 2022 a yʋʋmdã yɩ koɛɛ-koɛɛga sã n da get kẽere ya wala b yamã gẽeme tɩ taab nengẽ ra ka woto ye sɛka sɩngr bala protocole la wilgame tɩ b ka na n sõs ne kiba kɩtba sɛka sɛɛb loogr poore yaa goos ne ra taoor soab bala n na n kõ koeese. Premier ministre a sɩd taasa koeese n wilgdẽ tɩ b tʋʋm yãgdmã na n dɩka koe-zutã tãabo. Mam pʋʋsda yãmb fãa yãmb sẽn wa yi-beooga n na wã yãa tõnda. Gouvernement tigsa kɛɛne ne tõnd président wã. Tõnd président menga pĩnd wilga tõndo tɩ tõnd tʋʋma yaa zabr tʋʋma ka reem yelle. Voilà. Donc tõnd sẽn be kɛɛne wã yaa bũmb a tãab yĩng bala. Pipi bũmba yaa sẽn na n yeelẽ tɩ tõnd tõoge n zab zabre n tõog nin-wẽnsã sẽn wa n kẽ sãam tõnd tẽngã tɩ Burkinabɛ fãa a sẽn be zĩig ninga ba tõg n vɩɩm ne laafɩ a tõog n le kʋ a koodo la a rɩgsa koodo a maana commerce a sẽn dat n na n maan fãa ne laafɩ yaa yẽnda la tõnd pipi tʋʋma la rẽ wã ned ninga fãa sẽn yeela tɩ yẽ nonga a tẽngã yẽ nonga a baaba nambã yẽ nonga a yaab namb tẽngã a tõeme n sõnge tɩ tõnd tõog zabra. A yiib soaba yaa sẽn na n yɩɩla tɩ Burkinabɛ nambã vɩɩm tike a yɩ sõma n yɩɩg a sẽn yaa to-to rũndã zuga. Yãmb sã n kẽng yãmb getame tɩ ba waoogd kɛɛ tẽngã yaa rẽgdo nebã fãa kẽndame la b getẽ tɩ ka pak bãmb ye. Circulation wã yãmb yãtame tɩ wiidi bɩ montɛɛr nambã b rɩkda mobile nambã sor n tũudẽ la bas bãmb mengã sora sẽn maana rẽ fãa yaa bõe wata ne accident nambã ne sãn-poaga. Donc yaa a yiib soaba yella la woto. A tãab soaba tõnd na n tagsame n gese tõnd tõeme n tũ ne taaba n zã taab wãn-wãna tɩ zũn-zũnna booge tõnd tẽng kugra bõe yĩng la tõnd tõe n maan be tɩ tõnd tẽngã tõog n kẽng ne laafɩ tɩ kukul kuusã booge yaa woto la tõnd tʋʋma. Wala n pʋʋsda yãmb barka. Ministr fãa sẽn bãng tʋʋm la ninga sẽn gũudã wã b fãa lebg n kẽ b sɛka roogẽ wã n na n kell n sɩng tʋʋm bala. Aywa dille masar na n talla taaba n tɩ tẽ taaba tɩ premier ministre maître Kelem b zɩlg b la b zaoorẽ wã ne b tʋmd n taasã wala yãmb sẽn get wotone wã dɩl yɩ wakato b na n wilgi premier ministrã b tʋʋmdã sẽn sõm n yɩ to-toone dɩl rɩ loogr poore b meng na zaka koɛɛ wilgd n tɩ sõmem tɩ bãmb tʋʋmdã pʋga bɩ b tõog n tall tikri n na n wilg tɩ bãmb me sẽn tʋme b sẽn tɩ tõog n maan la wotone dɩl burkin-bil fãa gill b ratame ned kam fãa kẽesa toogo tɩ d naag taaba maood ninga d sẽn dat n mo n deegd zamaana rɩm n kɩte tɩ b zẽkd koɛɛga n bool Burkina Faso rãmba f bee Burkina Faso kaane tɩ b bee zãma zẽnga ned kam fãa bãnge t'a tõeme n kẽesa toogo mao-kãngã na wã pʋga. Aywa, dɩl masã n tala taab n kẽng CDP wã tɩ beene wã président sẽn kõ CDP, président Idi Komboigo, bãmb kõta tõnd kaa neb tagsgo sẽn kẽeda ne goos ne paala tɩ d na n kẽnge n tɩ kelg wa. Tõnd sẽn da wʋm tɩ b noma maître Kyelem Apollinaire de Tambélé wã, tõnd da zoe yiime n gom n yet tɩ tõnd data gouvernement de combat, neb sẽn nong zabre la b mi b tẽng, nong b tẽnga, n dat b tẽng manegre. A la gouvernement sẽn yi wã, yãmb yãame tɩ tõnd pa mi b ye, tõnd pa bɩ ned baa ye be la tõnd mi n bala tɩ pa politicien me, pa gũusi yaa bãngrã la tẽngã nonglem la président Traoré, le premier ministre Kyelem tik yaa n yãk sã n yaa rẽ tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka la b bõosd Wẽnnaam tɩ b sõngba tɩ b tʋʋmda b sẽn na n dɩk woto wã a baas neere tõnd peuple yĩnga, tõnd nin-buiidã yĩnga, bala d yãa nongo. Yãmb yãam tɩ neb wʋsgo zoe n yi n bas b zagse, pagba kɩɩbse pa tar n dɩt ye, b na maan sã n tõog n tʋme tɩ tẽngã gãand bãane tõnd tagsdame tɩ yaa sõma la b lebg n gese tɩ tẽnga neb nins sã n yi b tẽnsẽ wã lebg n kẽng ba yiri le paam n kõ tɩ b noor dɩɩbo tʋm tɩ jeune nambã sẽn yɩɩda neb koabg pʋgẽ yaa bãmb 95 sãn pa yɩɩd woto paam tʋʋma tɩ d ma rãmbã paam tʋʋma yẽ n be tõnd sũurẽ, yẽ la tõnd yãbd daar fãa tõnd sẽn be yã rũndã wã tɩ yaa paal tɩ yaa kʋdgo b wa n tʋm tɩ Burkina Faso gãnd bãane. Tõnd yaa parti CDP taoor soaba, tõnd parti wã yẽ na n sõngame sõng tɩ tõnd ninga tẽngã pa yet tɩ yaa président Traoré yĩng, tɩ yaa Kyelem yĩng, tɩ yaa tõnd sẽn nongd tẽngã la tõnd yet tɩ b sõngba. Tõnd dag n boonda parti rãmbã fãa tɩ f yaa ra be opposition wo, tɩ f ra be majorité pĩnda wo, a rok wakatẽ wo, tɩ f ra pa yet tɩ f naaga yembre tɩ f boot tɩ ona rãmbã ou bien tɩ f yaa parti zĩise tɩ b kell n naag taab n zems taaba tɩ d yõk taaba n deng n ges tõnd tẽngã yella yaa la gɛɛrã. Bala tõnd sã n dat tɩ tõnd tẽngã civilsã lebg wa reege dal la tõnd deng n bas tɩ sodaasã tʋme la tɩ laafɩ wa wa. Aywa, dɩl masad na n talla taab tɩ tõnd pabg n yuugame sẽn na yɩl n paam nin-buiidã tagsgo sẽn kẽed ne goos ne paal la woto tɩ kaane d na n babsa neb kẽerã tõnd sẽn paam mogd kaane tɩ b kõ b tagsgo sẽn kẽed goos ne paal la b kaseta la woto. Premier ministre ra n goma gomde, c'est un débat n dag n be BF le jour la mam me ra n suivre bõnna a yeelame t'a Bazolma n dag n dʋ wã, puisque on a dit les salaires là n paasa prix rãmbã wʋsga, salaire paasa wʋsgo, voilà. La yẽ dag n dʋ wã tõnd dag n magd yẽ na malg n sika salaire dãmbã, yẽ lebg n ta wã ministre dãmbã salaire dãmbã mõta wʋsgo, voilà. Là, moi, j'ai que a Basolma ka tʋma tʋʋmdã normal, la sãn dag n tʋma tʋʋmdã normal, il y a plus de carburant qui sont montés tɩ yẽ menga zĩnd beene meng ka tõog tɩ b sik ba wakirã noe, c'est à dire que yaa dag yaa kõt ne rok rãmba n wa rʋʋn ta ministrẽ wã n leb n ka yet tõe n tʋm tʋʋmd ning yẽ datã. Sincèrement dit, mam geta yẽ sã wotone la yẽ na n leb n nom ministre rãmbã côté le ministre là. En tout cas, a Basolma rãmb pa tõog n dag n yɩ kebe yɛɛ yẽ ra n tõog n boond nin-paala ka yet tɩ nin-kʋtr ka tõog n zĩnd ye, mais tõnd n ges a Basolma ka tʋma tʋʋmdã normal selon mam tagsg n yẽ wotone. A saya ne mam daabã yẽ vraiment ba sãn lebg n toeeme tõnd bõosrã wẽnd bala n dat tɩ b maneg n tũ nin-buiidã sẽn dat bõe ninga ba modg tɩ nebã raabã pidi tɩ tõnd rata Burkina Faso ne neere tẽngã paam n lebg n wa a pĩnda zĩigẽ la bãmba sã n tʋg n dʋ yĩngrã n kell n dat n lebg n maan wa yel-kʋrã sẽn da looga n bõ bɩ bãng tɩ sũ-noogã ket n nan pa wa tõnd zug nande tõnd bõosrã wẽnd n dat tɩ tẽngã ne laafɩ ya laafɩ wã yĩngame la sẽn wa ne gurguru zamaanã sẽn tar gurguru tɩ tõnd kelgdẽ wã vraiment tõnd pa ra tõnd Burkina Faso ne a neemã wã t'a yʋʋra wa rẽgemd n kẽed zamaanã tẽmsã pʋgã woto dɩ kõta Wẽnnaam ne tẽngã baas neerã la nebã wʋm taaba la ba tũ nin-buiidã raaba tɩ naam yaa nebã n so naamã nebã sãn n yet tɩ ya woto bala bɩ ba pʋgẽ tɩ nebã raaba bal la sõma. Me ra wʋma zãame gouvernement lebg n yi wã premier ministre lebg n boola ministre kʋra nu n da bɩ a damibã naamã wã la tõnd mi. Moda ninga bala ka tẽ n bãng ye bãmb b nooga kɩt yaa bãmb pisi la nu tɩ ba boonda nuo tẽ tɩ yaa bãmb dãmbã me ra tɩ log ka wẽnda bãmb me gesame tɩ bãmb me tẽ naagame tɩ tʋʋmdã kẽng tẽ tɩ yaa rẽ yĩng la b lebg n bool ba. Voilà, donc premier ministre a ra gomame, a ra talla gom yẽ n gom n yetɩ sã ne yẽnda tũ ne ministre de la Fonction publique a Basolma basé t'a yẽ meng ra gomame t'a kana la n pa mi yaa to-to la a yʋʋra lebg n wa naaga la mim tɩ a yʋʋra sã n lebg n yi yaa tags zulung zĩnd be la a yʋʋra lebg n naagre la tõnd tara confiance ne premier ministre ne tõnd président tɩ wẽnnaam sake Burkina Faso na lebg n wa yaa n da be wã la tõnd nin-buiidã tõnd dat bõsd yaa b wʋm taaba b tʋm tʋʋma tẽngã yĩnga la nin-ka fãa basa a meng yĩnga. Ala wẽna wa ne laafɩ Burkina, wẽna sõng Burkina bɛɛmã, wẽna keles kẽng ne tʋʋmdã taoore. Ad yaa commerce rãmb sõd kõn bãnga sõd n seg kiba kɩt ba gos neda luglg loogr poore n na n zẽgs koeese wilg b sũ-pã noanga tɩ mime tɩ ministr paala b sẽn n nan lugl woto tɩ b seg taab rũndã wã. Ministre ninga sẽn geta lebga yelle, ministre Donatien Nagalo, commerçant rãmbã sẽn yi wotone wã wilgame tɩ bãmb tara yɛl wʋsgo b sẽn taalgd nin-kãngã ne soaba n kɩte tɩ bãmb pa tʋlẽ t'a zĩnd wala goos nera pʋgẽ ye. D na n bab saab no-rɛɛsã tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Mam yʋʋr la Adabo Musa. Mam yaa Conseil national de l'économie informelle la président ya région du Centre. Tõnd sɩd tigma taab rũnnã n na n yiisd sũ-pa noang koɛɛga. Sũ-pa noangã yaa bõe? Yaa zaam n zaabre la tõnd fãa paam kibare tɩ premier ministre ne tẽngã naaba yiisa goog ne ninga sẽn na n zãag transition la a pʋgẽ wã. Yã mim tɩ tõnd yaa lɛɛbdba b n dɩk ne ninga t'a na n zã leebgã ministrã. Tõnd ka kisa menga ye, tõnd ka kis neda, tõnd ka tar beem ne a ye la ned fãa yaa tʋʋm maasmẽ la a zĩ a tʋma tʋʋmd n ka ta tõnd yam tɩ tõnd tagsdẽ tɩ tõnd sẽn sĩnd tʋʋm na n ka rɩk n taas nebã, n ka rɩk n taas tẽngã taoor dãmba tɩ tẽngã taoor dãmb ka mi tɩ neda tʋma woto ye. Bala yãmb mim tɩ yaa transition zug la tõnd n be wa. Transition me sẽn wa n dat n bũ ninga a yeelame tɩ yẽ ratame tɩ Burkina Faso nebã zãng fãa naag taab noorã yembre tɩ b gesb na n maan to-to ninga tɩ neb ninsã sẽn zabdb ne tõnd dũndã rũndã wã tɩ tõnd tẽngã pʋsʋk be b nugẽ wã tẽngã lebg n wa a zĩige. Donc a ratame tɩ tʋʋm ninga n na n tʋma yɩ neb ned sẽn tõe n tigim zãma wã fãa kɩtame tɩ tõnd leebgã wɛɛngẽ nuk tʋʋm dãmbã wɛɛngẽ secteur informel rɩk wa kɩt tɩ lebga yiib rãmbã wɛɛngẽ. Yãmb wã rɩk ministr n kõ tɩ mik t'a tara zu-lɛɛga ne tõnd ma rãmbã sẽn be yaad dãmbã wã, tõnd lɛɛbdbã sẽn be yaad dãmbã wã. Tõnd n tar kaset ning la tõnd gomda. Tõnd kaseta yaa bõe? Wilgame tɩ monsieur Nagalo kẽe raasã n yet tɩ yẽ ratame tɩ nebã pʋgẽ yẽesa la nin-kẽemsã yo ligdi tɩ yẽ na n dɩka ligdã n tɩ maan fond de garantie n peng nebã ligd tɩ b tʋme n kẽende pʋgẽ yẽesã tusa naas naase, tus piig piiga, tus pisisi tɩ nebã ka paam sãma ye. Est ce yãmb tagsdame tɩ rũndã tõnd zĩ ne yɛl ninga tɩ yaa zule kãseng n pak Burkina Faso nebã zãng fãa tɩ b yet tɩ b boonda Burkin dãmb tɩ b wa naag taab n tʋma ned n tõe n kẽ raag n deega a mato ligdi n pʋlma sõngr n ka sõnga tõe me n zã Burkina Faso lebga tɩ kẽng taoore. Yaa so-kãngã la tõnd sokd d menga tʋʋmda tʋma tõnd nifi sãn de mik tɩ tẽngã naab ka yetem n boonda Burkina Faso Burkin dãmbã fãa tõnd ka leokde. Sãn mik tɩ yaa politik naam tɩ b votame n yãk b ne t'a wa reeg n zã naamã tõnd ka leokde. Sãn de mik tɩ tõnd tẽngã rũndã a ka bɩ sẽn be ning ninga wã tõnd ka leokde, tõnd ka kis ned baa ye. La tõnd tẽngã bee yel-pakd zugu n dat nebã zãng fãa n dat Burkina Faso nin-buiidã fãa tɩ naag taab noorã ye. La yẽ maan dɩk ned n ning commerce wã tɩ pʋgẽ yẽesã be yaarẽ wã n kãabda tɩ nin-kẽemsã kãabda tɩ kom-bõonegã kãabda t'a reega bãmb ligd n dɩ n ka kõ bãmba. Yãmb tẽname tɩ tʋʋmdã na n kẽngã taoor la ad Wẽnnaam geta a yembs ninsã pʋgẽ yẽesã la nin-kẽemsã goam la Wẽnnaam kelgd n yɩɩd tõnd n keta fãa. Wiidi wa tabare ra kãsengã b sẽn boond tɩ Tour du Faso 2022 wã, rãnd kãngã ne yʋʋm na yaa bũmb ka na n tõoge yõ koglg kaalmã yĩnga. Dɩl koeesã b zẽka lame t'a ta tõndo tɩ kam pʋgdbã rẽna t'a wena na n kolemsa fãa gilli n taas tõndo. Tour du Faso wa sẽn yaa Burkina Faso widi wa tabr wags taab kãsenga 2022 wa vuka ka na n zĩnd ye. Yaa octobre kuurã sẽn 15 la yẽ wɩsgrã ministɛr dãmba b maan mooneg koɛɛga n na n wilgi tɩ tẽngã sẽn be no-gãag ninga zug woto wẽnda kɩtrame tɩ b ka na n tõog n sigl waas taab kãnga ye. A Martin Sawadgo sẽn yaa directeur technique national rat n yetɩ DTN, b koeesã sẽn kẽer ne rẽ la woto. Tour du Faso wã sẽn da tog n zoe rõndã wã ra yaa kiug ning sẽn watã wã, novembre 11 pisi wã, yɩ pa na n tõoge. Yɩ pa na n tõogã, b bilgame tɩ rũndã kẽngã n na kẽndrã ne nasaar nam sẽn boond tɩ sécurité wã ne ne-wẽns sẽn tar dɩ rãensdẽ wã a rʋʋda wɩsgɔ. Yãmb miame tɩ tõnd kursã yaa bũmb sẽn pa zĩ n kẽed tẽns wɩsgɔ la b lebg n watẽ la b yetɩ a rũndã wã tõnd tʋʋmdã yaa tʋʋm sẽn yaa na n gese neb ning sẽn pa tõnd t'a biirã n ye ges sécurité wã n boolda rẽnda tɩ sociopolitique ne sécurité wã yaa zĩ-kãngã la priorité b be be bɩ maan sugri tɩ b na yãka rõnda tɩ d gɛtẽ. Bilgame n paase tɩ baa ne Tour du Faso wa sẽn ka na n zĩnda, Union cycliste internationale koɛɛg-koɛɛga UCI sulla rãmba b ka na n taas Burkina Faso tẽngã sɩbgre la b na n pera põe rãmba. Sã n yaa ne UCI wã nengẽ wã, yaa bãmba la cyclisme fãa tũ baaba dũniyã fãa tũ, yaa bãmba me n tʋm ne fédération nambã sẽn be tẽnsã pʋgẽ wã. La UCI wã bãmba pa tar problème. Sã n yaa wola bũmbo sẽn yikdi n yet tɩ yaa wola organisation wã n pa sõma wall pays wã kẽngame n tʋg n taa organise tɩ pa sõma wã, rẽ wã b tõeme n yãk sɩbgre n kõ tẽngã. La UCI me bãmb me rollã na n maan na n kɩt tɩ cyclisme kẽng taoore a promotion wã la b boond ne développement wã, bãmb mengã sõngda fédération namba, b sõngda tẽnsã. Sã n yaa wola yell sẽn pa pẽneg beene tɩ pa tẽngã yelle tɩ pa équipe namba yelle, bãmba lebgdame n lebg n sõng tẽngã n gese b na n maana wãn wãn n sõngo b pa rɩk sɩbgre n ning tɩ ka nen ka ye. DTN wilg n paasame me tɩ tʋʋm kẽere la b segd n ket n maande. Mam tagsdame tɩ kurɛɛr nambã pa tog n gũus ye. Tõnd tʋgame n kell n continue entraînement namba, puisque tõnd yaa programme d'activité la Tour du Faso wã la tour compétition namba taab n be be wa rat n bilgame tɩ tẽngã tõnd ket n tõog maana d kurs kaande. Ensuite, compétition internationale tout nam nim sẽn be b tẽngã la tɩ sécurité wa be be wã, n tagsdame tɩ tẽngã na n kõod la sʋʋre tɩ togd n kẽngdẽ hala n tabda tɩ koambã sẽn paam b gɛy wã bɩ ra menem ye. N tagsdame wose tɩ formation nambã tõnd ket n tõnd kẽngame form kurɛɛr nambã maan wola genre nasaar nam min boondame tɩ yaa atelier, me tõnd na n boola rẽ wola meeting namba, maan wola présélection, maneg tɩ d maneg n dɩk wola rasem sõore tɩ d kell n tabe maan entraînement namba na yɩl n tõog n maintien. Donc formation namba dirigeant namba me bãmb me be belame. Yaa tãab n soab la wotone la Tour du Faso wa sẽn ka na n tõog n zĩndi a sɩngrã tɛka 1986 a yʋʋmdã n tãag woto wẽnde pipi wã yɩ 2014 a yʋʋmde Ebola wã bãas sabab yĩnga, yib n soabã yɩ 2020 wã yʋʋmde COVID-19 a bãas sabab yĩnga. Bɩ d kẽng sɛb n wa n tɩ ge bũmb ninga sẽn be beene n tõg n pʋɩ ne n taaba. La wotone wã ministre dãmbã n pisi la a tãabã ned kam fãa foto la tʋʋm sẽn sõm n yɛɛ soaba leb n yaa seb kãng pʋga la maire kʋrre Mangodara soolmẽ wã, maire Famoro Watara, b zãgsd koeese n wilgd nin-buiidã beene wã tɩ ned kam fãa sõmbame n yik n fo a kalle n kẽesa toogo zab kasg ninga Burkina Faso rãmb sẽn zabd ne bi-beesã tɩ d yaa seb kãng pʋga yaoog soolmẽ wã tẽng ninga b sẽn boond tɩ tɩɩbẽ wã. Wilgame tɩ yaa octobre kiora sẽn pisi la naase bi-beese b sõra taa bãmb yaa moto rãmb bãmb piila nu motɛr fãa b rɩka taab zãad bugrã bɛda dɩl b zẽka b noore n tɩ kadg tẽng ning b sẽn boond tɩ Baskare tɩɩmẽ ne Petit Samba Passoré province la b sãn n kadg taab kadg tẽmsã woto n yuugã b wa n zẽka b noor n kẽng tɩɩmẽ daagã b sẽn tɩ ta be wã b maana waazo wã pʋgme b wilgame tɩ bãmb datame tɩ b pag lekol dãmbã fãa gilli la b ratame tɩ b pagse log-toɛɛmã yi la b gese tɩ madrasa wã karen-doto a tõoge n kẽne wala sẽn segda. Kala tõnd na yɛl saam-biisi zamana wẽnna gãlga bãane d gota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam liis b toogo zamana zãab wɛɛngẽ Wẽnna kõd wakat sẽn wata.